Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaumanĩe mũvĩtũkano wa ndeto ũla wĩthĩĩtwe vo katĩ wa ngalĩko ya ũlei na mũnene wake Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Ayasya ngalĩko ya ũlei mayĩthĩĩtwe maitavya mwene nthĩ kĩla matonya kũmwĩka, ĩndĩ methĩĩtwe maineenea ĩũlũ wa Mũsumbĩ Ruto. Kindiki aineenea kũya Bomet, easya Mũsumbĩ Ruto nĩwe ũthĩnĩtw'e mũno vyũ nĩ ũlei katĩ wa asumbĩ ala angĩ maaĩthĩwa vaa Kenya, aikũlya mũsumbĩ anewe mwanya atethye wĩa wake. Annette Mumo. Wachana na rais. Kavinda kaa kũendee kũkũsĩĩwa mwĩkanĩsyo wa numano katĩ wa President William Ruto na atongoi ma ũlei, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwamũtetea mũnene wake, ayasya atongoi aa nĩmo methĩĩtwe maimũumanga President kĩla ĩvinda vandũ va kũta sera syoo kũla kwĩ ene nthĩ. Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais. You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Aineena kauntinĩ ya Bomet, Kindiki nĩwenda atongoi aa mamũnenga President Ruto ndaĩa, vaa aiweta asumbĩ ala angĩ ma vau mbeenĩ vai mũndũ waamanyamasya na mwalĩ wa one term, na kwoou Ruto nĩwaĩle ũnewa mwanya athũkũme. Mbona hawakuambia Uhuru Kenyatta one term? Mbona hawakuambia Mwai Kibaki one term? Niseme nisiseme? Yaani kuna rais tumekuwa naye ambaye ni perfect hii dunia? Si rais ni mwanadamu kama sisi? The government is a human institution and there is no perfect government. How come during Kibaki's time nobody said one term? How come during Uhuru Kenyatta's time nobody said one term? Wale wana lecture rais wamheshimu kwanza. Wengine walipewa kazi ya kumsaidia wakashindwa. Badala ya kukuja hapa Bomet kama vile fireman amekuja kwa mambo ya soko, kwa mambo ya barabara, wao hawakukanyanga hapa. Kazi yao ilikuwa kudharau rais na kuchochea wananchi, kwa sababu nchi ilikuwa na matatizo ya kiuchumi, kuchochea wananchi ati hakuna kazi inaendelea. O na ũu wĩ vo, Kindiki nĩwaweta ta ũmwendie President Ruto ndakasũngĩlane na atongoi aa ma ũlei, ĩndĩ amũtiĩe wĩa ũsu. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize pole. Awachane hawa watu, ni watu wadogo. Awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa, my friend. Wengine hawajakuwa anything. Wamekuwa tu mbunge one term. Mtu amekuwa mbunge one term. Hii one term anaambia watu yeye ndiye one term kwa sababu alikuwa mbunge one term. Na hakuna kazi ingine dunia hii amefanya. Halafu mnakuja kutulecture hapa. Mwachane na rais. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annette Mumo.